Oye, Belkis, ¿quién pidió pollo? Aquí nadie pidió pollo. Aquí te traemos las mejores oportunidades de conexión con la naturaleza. Si quieres vivir frente al mar, despertar cerca del sonido de la naturaleza, árboles, animales y demás, esta es tu oportunidad. Así que ya sabes bien, este sábado y domingo 11 de enero te esperamos en las Torres de Antón para conexión con la naturaleza. Así que ya sabes bien, adquiere tu terreno con nosotros a cuotas y te espero este domingo y sábado 10 de enero.